sungi laho mangkarophon soluki. Molo Tuhan marhata saut, mandok hata ingkon saut, sai saut do i, sai saut do i, sai saut do i. Ndang be mabiar au disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku donganki, ai tung godang pe musungki laho mangkarophon soluki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop marlojong do soluku tu labuan na sonang. Nga so adong be dapot hasusahan i. Tudos tusi nang pardalananki laho mandapothon surgo i. Sipata naeng do lonong do au so halugan galumbang i. Tu dia ma haporusangki, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ditogutogu tanganki tu dalan na sai maoli. Diparungkilon hasusaan, tung Jesus haporusangki. Nang pe di dalan laho tu surgo, diiring Jesus au disi. Burju ni dainang i, ndang boi tarbalosan. Nang sipata sala au, sai dianjur au anakna on. Ditaon ho do udan las ni ari, holan humongkop gellengmi. Asa boi taruli. Jadi ma, ias marham di Tuhan, terus di Muhammad. Selamat jalan ma, Muhammad, ah. Selamat tinggal ma. Itu ma, Anggimu, sude angka pinompar ni Saurangkan. Nah, songon dia ma sidohononku. Angka na tininggalhonmu sude, sai sehat-sehat. Angka tiur angka pansarianna. Sude hami dison, angka napumu, angka pahompumu, parumaenmu sude. Jala angka songon na nidokmi, pangolihon ma anakta i. Sai las laos ma tutu angka annon di parborhatmu on angka. Sai ro ma angka na sininta ni rohana. Songon i ma sidohononku angka, selamat tinggal ma di hami, selamat jalan ma di ho angka. Selamat jalan ma di ho ma. Selamat jalan ma di ho ma, selamat tinggal ma di ho ma. Oma, hatangku parpudi tu ho inang. Selamat jalan ma di ho inang, selamat tinggal ma di hami. Sonang ma da inang di lambung ni Tuhan i. Sai mamasumasu ma tondi, sahalam tu hami sude pinomparmu inang. Anggiat ma nian dame na sumurung i lohot di ateate nami nang pingkiran nami inang. Songon i angka pahompum, songon na pinangidomi inang di pudim, hatop ma ro rongkap ni pahompu panggoaranmi da inang da. Sai mangkorasi ma sahalam. Songon i ma jo hata sian hami, molo tung adong inang angka dosa nami tu ho, na sengaja dohot na so sengaja, sai diampuni Tuhanta ma hami inang disi. Botima. Buah hela. Selamat jalan ma eda. Selamat tinggal ma di hami. Sude angka pinomparmu eda, paiboto i dohot hamu sude eda. Songon i ma. Aku percaya saat ini aku tidak ngomong sama mayat, tapi opungku sedang ada sama Tuhan. Tuhan, nggak ada kata bosan untuk ngurus opungku ini, Tuhan. Nggak ada kata puas untuk ngurus opungku ini, Tuhan. Sungguh sangat bersukacita aku bersama opungku ini, Tuhan. Namun belum ada yang bisa kubuat buat menyenangkan opungku ini. Lebih banyak, Tuhan. Tapi Tuhan, tolong sampaikan sama opungku, kami semua sayang sama dia, Tuhan. Tuhan, ampuni kami kalau kami punya banyak salah sama opung kami. Namun Tuhan, jika opung kami di sana sekarang sedang berdoa, Tuhan dengarkan doanya. Biar Tuhan yang pulihkan semua pinomparnya, Tuhan. Sian angka pahompu. Molo tung adong angka sala, manang na sengaja, manang na so disengaja hami, Ompu. Nang pe ra, Ompu, ndang adong be lambung nami songon, alai percaya do hami, Ompu. Dibege Ho do hata nami on. Ompu, maaf ma i. Unang pola dinoe Ompu be, Ompu. Mangkorasi salam tu hami sude, Ompu, angka pahompu, angka pinomparmu. Mangkorasi. Selamat jalan ma di Ompu. Selamat tinggal di hamu. Mangkorasi ma salam, Ompu. Dan salam kami para hukum ini, Tuhan. Ampun kesalahan kami, ya, Bung, ya. Nunga kau bersama Bapa di surga, ya, Bung, ya. Bilang aja, kata, bilang aja. Bilang, bilang. Di sana Bapakku di surga, Bung. Saya mau bunuh diri, Bung. Dia sembuh penyakit. Dia sembuh penyakit, Bung. Gak ada lagi sakit, Bung. Selamat jalan, Opung, ya. Tinggallah kami di sini, angka pahompu, Opung. Doakan, doakan kami, Bung, selalu di surga, ya, Bung. Doakan kami sehat-sehat, Bung. Doakan kami selalu damai, Bung. Jangan berantem, ya, Bung. Dengar ya. Jadi, Tulang nami na mandokkon hata parsirangan tu dainang nami, parjolo ni alakmu, andorang so husingkopi hami acara nami, marende hami ma loluna sai solhot tu silang i. Sai solhot tu silang ni dohot loluna. Sai solhot tu silang ni Jesus. Mauliate di Ho, husombahon hami Tuhan, Debata nami na mangolu, Debata ni si Abraham, Isak dohot si Yakub, na huhaporseai hami, na boi pangoluhon na mate. Na porsea do hami Tuhan, di natuatua nami naung nialapmu, nunga dibaen Ho be di siamunmu, nunga be rap dohot Ho hundul di habangsaanmu. I ma Tuhan haporseaon na mangolu di hami, di hami angka pomparan na tading, na porsea do hami sogot haduan di na pajumpang hami di surgo hasonangan i, disi ma hami marolopolop marlas ni roha. Alani Tuhan, pagogo haporseaon nami, patogu Tuhan pangkirimon nami di hami angka pinomparna, na tinadingkonna, na manaon angka na dangol na porsuk di portibi on, asa manahan hami Tuhan di panjaloon. Alani Tuhan, di tingki on ulaon nami ulaon keluarga, nunga marliat-liat hami mandokkon angka hata selamat jalan, selamat tinggal tu natuatua nami. Satongkin nari Tuhan, naeng pungkaon nami ma adat di habatahon nami na so maralo tu roha, i ma adat parsaurmatuaon ni dainang on. Alani Tuhan, huhut pasahaton nami daging nang tondi nami. Huhut ulaon nami di sadari on, asa Ho na manjongjongi di na mamungka sahat tu na manujung. Boi mardame sonang hami marria-ria di bagasan las ni Tuhan. Khusus na martangiang hami tu Ho. Amin. Jadi, andorang so taboan di na nami Raja Guguk. Angka dison adong dipatupa angka dainang dison songon dotdot tua. Taboan so na tua do dainang nami on sahat tu na marnini. Alani mangido mangiring hami tu hamu hulahula nami Raja Guguk, asa nangkok ma hamu raja nami tu tonga ni bagas nami na laho pasahathon dotdot tua na laho boanon ni pahompumu mandongani dainang on di na maralaman di tonga ni mangajaran. Jadi songon i ma di hita saluhutna di pasahaton ni hulahula nami ma songon sijagaron tu pahompu panggoaran. Alani baen hamu ma gondang gabe-gabe asa gabe hami saluhutna pomparan ni natuatua nami. Alamanna di lamanna. Di lamanna. Pakai apa? Pakai ini apa? Ya, bawa, pegang. Pegang, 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 pegang. Pegang, pegang lagi. Lihat di depan. Duduk, duduk, duduk. Duduk. Iya. Ayo bawa. Tempat tidur di bawah, tempat tidur. Ayo pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan ya, hati-hati ya. Ayo semua cucu menonton, menonton kalian. Sude, sude di depan, sude. Sude tamu. Sude hita menonton. Mangkorasi. Ayo. Dua kali lagi, dua kali. Ayo. Dison ma hami naeng mambuhai ulaon nami marhite angka tortor. Mangido mangelek hami tu amanta raja, inanta soripada, lumobi tu Amanta Debata, asa dipatulus pangidoan nami di na mangulahon adat parsaurmatuaon ni dainang on. Andorang so hubuat hami, hujalo hami tortor nami. Asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa, ninna angka na tua-tua. Di na mambuhai ulaon nami marhite tortor, asa baen damang ma jo tortor mula-mula, padomu ma tu tortor somba. Jadi mauliate ma. Mangondasi na tua-tua nami on, huboto hami Debata do na tongtong mamasu-masu di ngolu ni dainang on di uju ni ngoluna, sahat tu hami angka pomparanna. Binuat tano liat mambaen pinggan pasu hami pomparan na tua-tua on mangaliat. Asa huboto hami Debata do tongtong na mamasu-masu. Baen hamu ma tortor liat i. Anak ma parjolo, mangihut ma boru, mangihut ma pahompu. Hupasahat hami tu hita na mardongan tubu. Ai boha adong tortor na laho sijaloonta, adong holong, sihol ni roha. Hita na marhahamaranggi, jalo, tajalo tortor. Boha? Dison naeng ro ma hami manomba hulahula nami, angka boru ni natuatua nami. Parmusik nami. Gabe, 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 Bang. Baen ma gondang somba-somba i, baen ma tu gondang liat-liat i, asa mangaliat jo hami manomba angka hulahula nami on. Ala nami pahompu, mewakili sude mangido sada lagu. Baen hamu ma jo lagu Tangiang Dainang i. Dainang i na parondingki manang di dia pe ahu, manang di dia pe ahu, tongtong do dirapoti. Ndang sipata salana, martutu ahu di langkatki, diboan ho di tangiangmu, diboan ho di tangiangmu, inongku na burju. Muda inna tongki di pangoluon on, upa di lojami, humongkop gellengmu. Mauliate ma inang di sasude pambahenanmi. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihut-ihut hami. Saur matua, penggeng saur matua, paihut-ihut hami. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihut-ihut hami. Kasihan. Asa ro hita manabei-nabei pamoruonta, bere, ibeberenta sude. Jadi na patut di jolo, jadi komandan pasukan di jolo. Jadi ianakhon nami parumaen dohot da, alai molo boru, bere, ibebere, ndang pola dohot, tong ma di tempat hamu. Jadi parmusik nami, ala nunga ro do raja ni pamoruon nami, bere, ibebere nami na manomba-nomba hami nangkaning. Dison hami naeng mamasu-masu nasida, manabei-nabei nasida, asa baen damang ma tortor na hombar tusi. Gondang nami di na mambuhai ulaon-ulaon di hami bona ni hasuhuton. Di tingki on, Bonti na humual tio, binahen tu panuhatan, baen damang ma sitiotio, padomu ma tu hasahatan. Jadi mauliate ma di hita. Diuduti hami ma dison na laho manjaha songon jujur ngolu ni inang nami on, naung bostang taida di alaman on. Jadi songon on ma panuturonna. Ia ompu na mangompar ompung nami na sian ginjang, margoar ma i Ompu Aparhasi. I ma na mangalap boru ni raja i na sian Huta Ginjang. I ma boru Sinaga. Dibasabasahon Tuhan Debata do di nasida dua dakdanak. Anak na parjolo na margoar Ompu Jumollang. Anak na paduahon Ompu Dihon. Ompu Dihon mangalap boru ni raja i, Raja Gukguk. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida anak baoa tolu. Anak na parjolo i ma Ompu Polma mangalap boru ni raja i, boru Simamora. Ompung nami na paduahon Ompu Jonggur, i ma na mangalap boru ni raja i, boru Aritonang. Ompung nami na patoluhon i ma apala ompung nami suhut, i ma Ompu Poltak na mangalap boru ni raja i, boru Hutagalung na sian Sibolga. Alana na jolo ompung nami on, ompung suhut nami on, doli-doli dope ro tu Sibolga, laos disi ma ompung nami on marhasohotan, i ma na mangalap boru ni raja i, boru Hutagalung. Marhite i ompung nami on dibasabasahon Tuhan Debata ma di nasida, di ompung nami on, lima anak baoa, opat boru. Ia anak na parjolo A. Siburian manang Ompu Udur Doli Siburian na hinan. Na mangalap boru raja i, boru Raja Gukguk sian Huta Ginjang. I ma inang na tahaholongi on na bostang tapaadop-adop, na tapaadop-adop on. Anak ni ompung nami na paduahon i ma F. Siburian, i ma apala bapak nami sandiri. I ma na mangalap boru raja i, boru Tampubolon na sian Huta Sibolga. I ma apala omak nami. Anak na patoluhon i ma na mangalap boru ni tondong boru ni raja i na sian Huta Minang manang Sumatera Barat. Anak na paopathon S. Siburian. Tongtong do mangalap boru raja i na sian Huta Melayu manang Riau, Melayu Riau. Anak na palimahon M. Siburian manang uda nami sian Pudan. I ma na mangalap boru raja i, boru Hutagalung na sian Huta Tarutung. I ma tording ni songon tubu di ompung nami suhut. Ia ompu na mangalap boru ni raja i, boru Raja Gukguk. Marsohotan ma tu inang nami on, naung saur matua on, na bostang di adopanta di bagasan tingki on. Di marhasohotan do amang nami na hinan dohot inang nami on na tapaadop-adop on taon 1956. Jala dibasabasahon Tuhan Debata do di nasida dua ma i anak baoa, suang songon i nang dua ma anak boru di amang tua nami. I ma anak na parjolo F. Siburian manang Ompu Magira. I ma na mangalap boru raja i, boru Tambunan na sian Huta Tarutung. Dibasabasahon Tuhan Debata do di keluarga nasida, opat ma i anak baoa, sada boru. Anak ni amang tua nami na paduahon, L. Siburian, manang Ompu Arpa. I ma haha nami na mangalap boru raja i, boru Siagian, sian huta Tano Jawa. Dibasabasahon Tuhan Debata do nasida, lima ma i anak baoa, dua boru. Ia iboto nami, iboto nami na parjolo L. boru Siburian, na marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami, marga Situmeang na sian huta Gonting Mahe manang Sibolga. Ia iboto nami na paduahon, manang iboto nami siampudan, R. boru Siburian, manang Nai Karina. I ma na marhamulian tu anak ni amangboru nami, marga Ujung, manang Naibaho na sian huta Sidikalang. Jala dibasabasahon Tuhan Debata do di iboto nami on, dua ma i anak baoa, dua boru. Ia anak nang pahompu na margoar, i ma pala tubu ni haha nami. Na margoar Hotma Ridwan Siburian, na mangalap boru ni raja i boru Simbolon na sian Kota Medan. Ia anak nami na paduahon Abdi Lestari Siburian, na mangalap boru ni raja i boru Simarmata. Ia anak nami na patoluhon. Sabar Daniel Siburian na so marhasohotan dope. Anak na paopathon, Demak Halomoan Siburian, na so marhasohotan dope. Laos boru nami, Udur Marwani boru Siburian, ndang marhasohotan dope. Pos roha nami tu hamu saluhut raja ni bolon nami, saginjang sahat tu toru, asa marpangidoan di bagasan tangiangmuna, tulang saluhut raja ni bolon nami, asa tongtong dapot rongkap na sian Debata angka boru nang ianakhon nami on, boru nami. Ia pahompu sian anak paduahon, na parjolo Harjono Siburian, na mangalap boru ni raja i boru Silitonga na sian huta Dairi. Dibasabasahon Tuhan Debata do nasida, sada dope dakdanak anak baoa. Anak ni haha nami na paduahon, Dedi Siburian, na mangalap boru ni raja i boru Siregar na sian huta Riau manang Tembilahan. Jala dibasabasahon Tuhan Debata ma di nasida, sada dope dakdanak baoa. Na patoluhon, Pondang Siburian, ndang marhasohotan dope. Paopathon, Sedarianto. Na palimahon, Wiranto. Paonomhon, boru Priska Siburian, na marhamulian ma i tu boru ni tondong nami marga Nababan. Dibasabasahon Tuhan Debata do di bagas keluarga nasida, sada dakdanak boru dope. Na papituhon, Rolina boru Siburian, na marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami na sian Serdang Bedagai. Dibasabasahon Tuhan Debata do nasida, sada dope dakdanak. Jadi songon i do na manguduti. Pungu ma sude pomparan ni dainang nami on naung saur matua on. Anak tamba parumaen opat, boru tamba hela opat, pahompu sian anak 18, pahompu sian boru opat. Tamba ma muse nini opat. Pungu ma sude pomparan ni dainang on naung saur matua on 34 halak. Suang songon i ma nang inang nami on, tanggal 14 bulan 2, 1930. Sorang. Inang nami on sorang, toho di tanggal 14 bulan 2, taon 1930. Jala marujung ngolu, tanggal 14 bulan 2, taon 2020 on. Tutup usia ma inang nami on di parsaurmatuaonna, gok ma i 90 taon. Songon i ma jo tording dohot riwayat hidup singkat na boi hupatorang hami tu hita saluhutna, amanta raja nang songon i nang inanta soripada. Botima, mauliate. Jadi, di hamu raja ni hulahula nami Raja Gukguk, songon tertib acara na pinatupa ni raja ni dongan sahuta nami, laos dison ma haroromuna raja nami, laos dison ma jaloon nami adat di parsaurmatuaon ni dainang on sian hamu raja ni hulahula nami, sibaen sipasahat sampe tua. Mauliate ma, songon i ma boaboa nami raja nami. Mauliate ma di hamu na amangboru nami. Songon i ma di hita Raja Gukguk. Hulahula Raja Gukguk dohot bona tulang Raja Gukguk, jadi masuk ma hita. Alai songon on amangboru. Ala hulahula nami do si Maremare, di pudi nami ma nasida rap masuk ma hami dohot si Maremare. Ma tu amangboru. Jadi mauliate ma tulang di suaramuna i. Didok hamu asa sauduran hamu, i ma dohot tulang rorobot nami si Maremare. Di hamu tulang rorobot nami, ompung doli nami si Maremare, songon pangidoan ni raja ni hulahula nami Raja Gukguk, marsuara ma hamu raja nami, asa huboto hami di panjaloan nami di haroromuna. Di hamu tulang rorobot nami si Maremare. Marsuara hamu raja nami. Singkop di angka tulang nami, baen hamu gondang parmulaon i, so tomutomu hami di haroro nasida. Dohononku Sibalbatu do. Alana, halak on do na markomunikasi saleleng on. Molo au, molo nga ihatahon anakkonku dohot paranggeonku annon poda na denggan i, pehon hamu ma i, i do anggo di pason. Pasahat ma anak ni damang na burju. Alana huboan do ho sian Di bagasan tingki on di manogot ni mata ni, di parnangkok ni mataniari on. Nangkok ma di na parsaulian, nangkok nang na hagabeon, nangkok di hamu nang hamoraon. Disialani i angka amangboru na basa. Sipangidoon nami tung gomos tu hamu, lumobi nang tu Amanta na martua Debata. Di pudian ni on ibotongkon na saur matua on. Ditongos Debata ma na pinarsinta ni rohamu, di hatubuan ni anak, hatubuan ni boru, na olo mangihut, na olo pangihutan. Jadi na hudok di hamu angka amangborungku dohot angka laengku saluhutna. Basa ma Amanta na martua Debata dung tataruhon annon. Ni on ibotongkon tu inganan parsatongkinan i. Debata ma na mandongani hamu, Debata ma na mandongani hita. Asa songon hata ni ompunta sijolojolo tubu i ma sipangidoon nami tu Amanta na martua Debata. Bintang na rumiris, ompu na sumorop di dolok ni Purba Tua. Di bagasan tingki on tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Annon dung pasahat hami manortor marhite di adat Batakta i. Tubuhononmu ma anak riris, boru torop, donganmu ma i sahat tu saur matua. Ima tutu angka amangboru, mangolophon ma Amanta na martua Debata. Asa sahat ma sidohonon nami jumolo tu hamuna saluhutna. Andor-andor halumpang ma i togu-togu ni lombu, tali pasa ma i togu-togu ni lombu. Pengpeng saur matua ma hamu saluhutna di pudian ni on. Ibotongkon pairing-iring anak, pasari-sari nang saur pahompu. Ima tutu sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Tapasahat on annon, tataruhon on tu inganan parsatongkinan i. Di pudianna di hamu saluhutna. Saur ma horas jala badia. Boti ma jolo hata sian hami, hutambai do barang. Gabe jala horas. Di hamuna pinompar ni namborungkon. Nunga mandok hata sian angkanakku dohot hahaanggiku. Dohononku do hata di hamuna songon hata ni Debata. Dung marujung ngolu gostang namborungkon, tapade-pade ma. Tapasahat on tu inganan paradianna i, di bagasan sada ni roha hita pasahathon hita Debata. Sian hata ni Debata sipasahatonku di hamu. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana patuduhon. Di hamuna angka laengku, pinompar ni namborungkon. Pamodai do on di ngoluna di hamu angka denggan. Nunga godang dilean di hamu sian hametmeton sahat tu na magodang, sahat tu na magodang. Di bagasan i, di bagasan sada ni roha ma hamu sudena. Pinompar ni namborungkon. Asa tarida na jinalahan, tarida na niahan. Dapotan pasupasu na godang sabar jala sonang. Marhite sian i di haroro nami mangalean pasupasuan na godang. Asa sinuan ari ara ma i di partongkoan ni huta. Tu anak na marsangap ma angka pinompar ni namborungkon. Tu na nion, tu anak martua. Ima tutu. Asa timbo ma mual, asa timbo ma dolohimu, toru nai mual tahi. Hata pasupasu, ampu hamu martonga ni jabu. Asa sahat solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami hata na uli di hamu ianakhon nami. Sahatmu horas jala gabe. Ima tutu.